Demat. Video kenta, on eus gwelet pers eus an niver grouizengarez daou. A trawal zo da lavarout. Met farz penoz, gantan ne ket mar o milden. Anez, klas kom pem 3 darmaout memestra. Da genta, peler er kavout an ean, estreget follennou a pevar. Kemerom c'harez unan e du. Pegen ir eo ez diagonalen. Kemerom danteur eus ar c'harez. Da lavarout un tric'hornek skouer izo skelel, pe ket garek. Diagonalen ar c'harez eo hypoténusen an tric'hornek. Gant teorem Pythagore c'hellom jedi ir der an diagonalen. Grouizengarez daou a gavon. Neuze, ez eo kavout grouizengarez daou pa studier ar matematikoù. E pen kenta an enamzer, e sonje ar matematikourien, e c'hellet lakaat an ol niverou e stum ur gevren. Lavaret gant ur gerioù a vremmañ, e sonje an dud, e oa rationel an ol niverou. Met abred avalc'h, e oa bet prouet ar control. Penoz, setu ur brouiñ digez, met gant an doare da skriva a vremmañ. Lakaomp c'heller skriva grouizengarez daou e stum ur gevren, hag evit rezisad an traoù e stum ur gevren simplet. Kasson daouder ma c'hevatalder da c'harez. Treus furmom an term deo. Alies kementom an daouderm dre kukarez, pe lakaomp kukarez a gleiz. Pe karez zo par da zaou lies kementet dre niveral. Neuze, pe karez zo par. Pe lavaret en o modal, daou a ran pe karez. Neuze, daou a ran pe. Pe zo par da zaou lies kementet dre niveral, lakaomp n. Ad kemerom bremañ a c'hevatalder a zo etran ar golonen genta. Lakaomp daou n e plas p. Treus furmom an term deo. On eus ket plas ken diverkom ar golonen gleiz evit kendechel da jedi. Gelout a reomp simplat a c'hevatalder dre zaou. Hag evel morboa gret gant p e c'hellom konklui daou a ran q karez. A daou a ran q. Neuze, par eo q, a par eo p ivez. Greomp un diveradenn eus ar pez on eus jedet. Lakaet on eus c'heller skriva grouizengarez daou e stum ur gevren, hag a taou c'heller simplat ur gevren. Kavet on eus daou dra. Par eo p, a par eo q ivez. Met p a q, ne c'hellont ket bez a par war en dro, rak simplet e ar gevren. Un dislav ar zo, men eus fazi ebet en ur jedadennoù. Petra konklui neuze. Fos e an hypotezen e pen kenta. Ne c'heller ket skriva grouizengarez daou e stum ur gevren. Ur brouiñ digez drezis lavar on eus gret. Bremañ e ouzor ne ket rationel grouizengarez daou, ha moarvad n'or ket gwall skoet gant se. Un aferal e oa en enamzer war a lavarer. Setu un istor skrijus hag a vez kontet alies. Da vare Pythagore e krede ar matematikourien e oa rationel an ol niverou. Hag evit Pythagore e oa mesket ar matematikoù hag ar filosofiez. Ha pandoa kavet e oa am rationel grouizengarez daou e oa bet ken spontet mandoa divizet kuzad e gavadenn rak diskaret e vijebet e filosofiez ganti. Goaz ur zo. Unan eus ez iskibien, ipas de metapont, endo a diskuliet ar gavadenn. Barnet e voet ar maro a tolet er mor gant e geneilen. Dangerus e oa bez ar matematikour d'ar marese. Met penoz eo deuet an istor-se bet egenon. A gwire, Pythagore n'en doa skrivet tra ebet. Ar pez a ouzomp divar e ben zo bet skrivet war e lec'h. Hag e gwirionez, n'ouzomp ket resis pegoulz e oa bet prouet e oa am rationel grouizengarez daou. El fennoù matematikel koz noe zo er brouen, men e oa ket bet ijinet ar brouiñ digez drezis lavar a rog ar resianet. A-endal, eo ken diasur an traoù ma ne c'hellom ket kadernat e oa bet gret ar gavadenn gant Pythagore pe ziskibien. Neuze eo istor ipaz ur vojen.
Iginet pegoulz, nekez clair. Lod a lavar en naontekvet kanvet, men n'on ket deuet a ben da gavout istor ar vojen chiwas. Daou dra on eus gwelet irio diwar ben Grouizienkarez daou. Neke rationel, hag un dra frealzus, ne oa bet lac'het denbet a blamour dezhañ. Gelout a reomp kendechel da studial ar matematikoù dizaon, neuze ken ur vechal en ur videoal. Ken a vo.